Jiribam District Ahenba State Force thajinduna mapham adugi tangdu leitaba amuk hanjillaknaba Manipuri Governor amasung Chief Minister takshinnaba ngasi phamkhiba India Bloc Manipur meephamna Warep Loukhre Manipur Pradesh Congress Committee President MLA K Megasandruna preside tawduna Congress Bhavan da pangthokpa meepham aduda CLP leader Okram Ibobi CWC member Gai Khangam Deputy CLP leader Keranjit Inner Manipur MP Oiragadaba Dr. Angomcha Bimola Koizam CPI senior member Dr. M Nara CPIM case A Santa Sivsena UBT T Devananda Aam Admi Party ki TS Dugindro Janata Dal United Manipur case Loken Amade Ate member Singna Saruyaki Meepham aduna kubna khanaraba matung Manipurda hauzik oirakliba pibam amade maruoina Jiribam District akhanaba mityang thamduna Manipurgi Governor amasung Chief Minister ga unaduna khananainaba haina Warep Loukhre Jiribam District mahusagi tangdu leitaba pibam hanjillaknabagidamak Ahenba State Force thajinduna makoigi chapchaba mathau pangthokhanaba amade Manipurgi irang atubada loisinduna tangdu leitaba pibam puraknaba Governor amasung Chief Minister da Taksinba haina su meepham aduna Warep Loukhre Amaromda hayeng nungtil pung anidagi ahum faubagi manungda Manipurgi Governor Anusya Wike amadi nungtil pung marida Chief Minister N Biranga unanaba ngasi India Bloc Manipurgi Maikaidagi marilainaba Secretary Singda aiba chero thaduna taksinkhre